Jotono sari kaham poilano khorok bamoi tiprasa takhuk te bukuk songno borom yafargo tei dofano hamjak naisa rokno khorok ni salute tini sak baitang ang tipiap ni choba tei nahor mung rokno belai khe bkha nangai borom ganang jek sini khasuksa madam pike jamateni banner tolawo khorok bomnang gosin tebul lukurok ni thani saklai mung tini hamya hanai khibijak holongthai abono wngfaikha te kaisa nok busu tei bo kok bai sake sin tiprasa rok busi mansina phaidi tini ang kaisa ni rokno rwngthokmo eba example bai sikna ro nai romdi politics bu kaisa institution hanai a institution no nung ang yapri riya sakang bahai ning saiman nai aro kaham de frungmung ro witong lectural principle rok ha gate ni phatar tongwei khorang sotoni ta sirik di abo institution hamya hi poila nung habai seringra di abon yagulo nung sokat mannai ani kok haisi ari rok ni bisinge tongwei ne bebak seringra di tei be saiman nai tini nung hapung tankha ke a hano ke aro de rungui tong namba nono logoro nai ni ne bukuk jike samung su gedeba bangra bai bali man ya fon okrok bai ruzuwei ni tanjak tanmani hano ruzuwei ayang narui khibi man khamung ble khana dear buwagra his highness has said been never order you to step with night behind the TPF as for law and class to set fire into ashes who and whom become homeless also your own brother and sister a atmosphere hamya rok ari rok ni oronisi abono tasring di बुवाग्रा पहले भी बोल चुका था कोई किसी के ऊपर रायता फैलाना मत हड़ताल मत किया करो नुकसान किसका होगा बुवाग्रा का the more you set the fire will extinguish jesik jorani rok sage takuno chopronai dam rok nai asakti jorane narone buwagra eba chini buwagra hinjak nai ni mokol muktui thagyang nai teibo koida musugoi edisa pang tongnai arong rok no please don't doctrinate hatred discrimination beyond the law between the two brothers and also between the two parties hambai